Ñukami Ignacio Cue Parreño Cane Iglesia Dios Ñukanchiguan Gatasu Chikumanta. Kaishinami 1969 Wata Kunapika Kaikanto Kunata Kanta Karkanchik Chaymanta Kipa Wiñikunapish Kaikanto ta Uyashpa Yachashpa Taitamituta Alabangichik Chinakakpika Tukuy Ñukanchik Uykunapa Ñuka bautizarishka Wataka 24 de enero 1970 Watapimi bautizarkani Pastor Malcolm Brown Nishka Pastoron Oriente Llaqtapi Chaymanta tukuy mashnala kay pi uyakuqkuna rikukuqkuna kankunata animachinchik ñawpaqman katipankichik. Dios pasimita kawida sulsiyari may bibistarnas kawida sulsiyari amayat sa spaza sa dirison chiso mas natayat sa spa kusikunsimay wida sulsiyari muna kayat sa mas nayat sa skata wida sulsiyari wida sulsiyari Apun si Jesus kapuyo pisamos pa tubig rikunata chay mantakayanga. Apun si Jesus kapuyo pisamos pa tubig rikunata chay mantakayanga. Wanos na rikuna kataring kamay tubig rikunami paywan tukaso. Wanos na Dios pasimita kawisa nami kanchi may bitaw sa spapis yuyay pulisunsi agitar koksina yuyay wang kausaso yukan si Dios taka tas na kusisiso wiyay mabrosina ama pingasunsi may pipis wisaso may pipis kantaso wiyay mabrosina ama pingasunsi may pipis wisaso may pipis kantaso apun si Jesus kapuyo pisamos pa tubig rikunata chay mantakayana apun si Jesus kapuyo pisamos pa tubig rikunata chay mantakayana walis na rikuna kataring kamari tubig rikunami paywan tukaso walis na rikuna kataring kamari tubig rikunami paywan tukaso. Dios pasimita kawisa nami kanchi kaysa kipatsapi wisa nami kanchi tarapusina mari may pipis wisana may kapis krispami kispirin ako awa patsapimi winyay kakausaso ang kikunan dimi kusikusiso awa patsapimi winyay kakausaso ang kikunan dimi kusikusiso apun si Jesus kapuyo pisamos pa tubig rikunata chay mantakayanga apun si Jesus kapuyo pisamos pa tubig rikunata chay mantakayanga wanos na rikuna
willakpika llakimiktiyanqa kuyaq Tayta Diosqa ñuqata tapunqa mana willakpika llakimiktiyanqa kuyaq Tayta